sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag, naragsak ka na bindisyon nga aldaw kada kayo amin, patgan mi adumdumngeg. Maminsan pa'y pagyamanan da kayo manen amin, gapo iti awan sarday na ngaing kay panang tartarabay, dito'y nanumo a channel tayo. Thank you kadagiti comments kan kablaaw yo. Namnamaan nyo anabasa mi amin dagita, ket maaddaan tayon tumanan iti gundaway, tapno mangibasa kadagita a kablaaw yo. Ti surat ngayon tayo drama ita kat manipod kanipagayam tayo at Trixie. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, no bilang ta mapagasatan met a maibasa kan maidrama to'y surat ko, kidawak nga awagan na kumalatan itinagan at Trixie. Tubuak ti probinsya ti Kalinga, ngam iti agdama kat addaak dito'y Bagyo. Naawisakmet a nagsurat tapno inak ibinglay to'y pakasaritaan ti biag ko ajak to pulos malipatan. Rugyak man nga rod ti agsalaysay idi naamamok ni Limbert. Naisem, nasingpet, jolly, nagagat, guwapo, ken padak adi-adal. Wen Miss F, amin aberberukan ti may sa ababai iti may sa alalaki ket addan ken ni Limbert. Dua atawan mimeten nga agam amo. Ketapno nalawag ti amin, kastoy man dagiti pasamak. Talagang sagad yung stress kayo di trabaho, mga Trixie. Ay, naku namon, Limbert. Isungarod nga inawis ka dito, eh. Barbarang mayaw awan ko man tidudukot ko. Wala. Sigurado ang mayaw awan mo na ita. Nangaruna kit siyak ti kaduam. Isungarod asikati inayabahak. Ngamin, panagis-isem mo pa'y laang. Lumaglag-anan tiriknak. Ayos ah. Isa takman na ita ngayon bagang Trixie. Okay. Cheers! Hello, Limbert. Nakaawit ka ka din? Well, itay ba ya? Kalkalpas ko lang nga nag-shower. Agindaag maten. Nasayat mat nga rin no kasta. Thank you, gayam. Iti panangitulod mo kanyak itay, ha? No problem. Siyak hindi at rumbang agyaman ken ka. Ngamin, nakainumak manin iti libre. Anya? Sika talaga. Ang puwera ang Limbert. Panagriknak kat talaga alimag antiriknak. Gabo kadagiti advices mo. Iso thank you, ha? Kasano laangan, no awan ka anangan andi nga ikanyak. No awana ka ke amangan no aging gayta. Katadta ka pa'y langi jebar. Agsang sangit ngagmaymay sa. Anya? Hoy, saan nakakastanya? Yok. Abay, di ka ba'y makaturturog? Ay, makaturturog ak narudan. Maturog ta nga rudan. Ituloy tantulangin tayo agchikain ton bigat. Okay, sige nga rudan. Good night. Good night to Limbert. Trixie iha, Mama? masansan sabot tanti panang sukon kan panang itulod ni Limbert kan kaditi balay. When, Mama? Inangaw ko laang mat, asukunan kan itulod nak. Ngam pinaypayso na matan. Adamot nga 20 kotsem, iha. Apay adi mo usaran. Iti kasta, saan mo't amataktak ni Limbert, nga umay mang suksukon kan mangitultulod kan ka. Masadutak mat nga rudan nga agmaneho, Mama. Sana bale? Tao kailangan mat kan ni Limbert dayjay. Kan may sa,
Asidaglang matipang suksukunan kan pangitultuludan na kanya. Saan mat nga dayo? Wan nga mataktak mo, jay tao. Okay laang kan kwa na dayjay mama. Danag yun ay ha. Makaamo ka, iha. Angam niya. Di ka nayon ko nga ibilin kan ka. Di ka kumabastag talak iti lalaki adi mo pa'y unay am mo. Narigatan. Wen ka di mama. Awan rin ba nga pagdanagan yung kanyak? Balasang akon. Adda akon iti husto nga edad. Amo kon tinasaya at kansaan para kanya. Wow! Ad-adapin mintas kay te outfit mo ita, Trixie. Agpaiso, Limbert? Well, main-inlabak sa karudeng keng ka. Ay niya! Di nakman rabakan iti kasta. Tamangan numamati ah. Awan mo dagas na bilang. Saan ka na Ay sus! Agawa am kit didita, tani aldawan. Amangan numaladawak iti trabaho. Well, mabitan da ito. Di kagdanag, tasaan ka maladaw, boss. Siyak ni makam mo. Okay. I trust you, Limbert. Very good. Wala, mapanta nga rudan. Okay, boss, madam. Let's go. Kumusta nga tinagbali matrabaho. Okay lang, Mat. Sa anak matunay ang nabannog ita. Siguro, awan tipos mo niya. Iso ako nabasan ka pa nabannog. Husto ka. Talagang awan ni boss. Iso ahay-yahay kami amin ni Joe opisina. Kunak tubay kay. Sabado kaya minton bigatan niya. Wen, abay ha. Adalakad mo inton bigat? Awan pa man. Angam no adayawis mo kay. Di adla. Anya nga tano, mapantayo ag beach ijala unyon. Wow! Mayat sa akin di kagpaiso dahil ha. Agam, asino nga di ka duwatan mo bilang. Ibagak kada Sheila ka ni April. Sigurado akayat dagi jay ti mapan ag beach. Okay. Sige, naibagak met ka na Mark ni Clarence. Wen bareng kayat dati umay. Pilita kita, no di na kayat. Anya? May bayad mo lang, no do tayo niya. The more, the merrier ako na English. Oy, girl! Oh, apay akas ta ti panang matmat mo kanyak April. Kaslada kayat mo nga ibaga. Awan mat, girl. Maam-amay sa klaan kan ka. Sa bali ti auram ita. Nakalawlawag ti rupam. Maaliwalas sa paningin ako nada iti Tagalog. Anya? Sika talaga. Pudno ti ibagbagak, friend. Blooming ka ita. Ay sus! Awan kwartak, friend. Sana all. Dinakman ang angawan iti kasta April. Ang mga numamati akin ka. Pwera angaw, friend. Pudno ti ibagbagak. Walang halong biro. I-share mo man mat noon niya ti sekreto. Iti kasta, saan lang asika ti blooming. In love ka niya. Anya? Ay na, tila madmadlaw mo mat April. Agawam kit iti agsukat. Tatumapog tamatan iti baybay. Kitaam o, datalaangan ti awan ijay. Okay, last question, friend. Anya day ta, friend? Boyfriend mo ka din ni Limpert? Ha? Dua kayo ka din, friend? Tila lawlaw at mat April. Umay kakit din, tani. Makadigdigos akon. Hi. Oh, Trixie. Apa ari mo kay ti cottage yo? Diyak nga min makaturog. Umayak ko mamagna-magna. Idi nakita ka nakatugaw dito eh. Magpadat ang aruda. Diyak mo lang makaturo. Iso aring buwana. Kahit mo tipil. Sige. Mabidla ang aruda. Tamangala kiti cooler. Hops! Hop. Oh. Atoy.
Agyaman nak Limbert. Awan na nyaman na. Basta siya. Kasla naunag ti pampanunuta ma. Kada ka di parikot. Ha? Awa? At dalang di banaga malagit ko. Tunggal addak dito higit ti baybay. Kas kumay di anya. Awan, lipatan mo tinibaga. Uminom takid di. Parang maanat amat lang ti turog ta. Cheers! Cheers! I love you, Trixie. Limbert. Pasensya ka na. Nagdiya akong malabdan ti bakit. Limbert. I love you. I love you too, Limbert. Trixie, ha? Mama? Umay ka mga na. Aldawan. Apay, di ka kadisumbro kiti trabaho. Saan, Mama? Madi namin ti bagbagi. Aniya? Ha? Nay, apa yan? Anyat mapaspasamak kan ka anak ko. Jack, magustuhan ti hamot ti prito asida, Mama. Aniya? Mabit lang, Mama. Mapanak labit iti banyo. Agsubliak mat lang. Diyos ko, sapay ko mata nagbidutak iti atap ko. Sapay ko maapo. Masikog ka ko nam? Apay nga agas ta tilangam, friend. Rumbang nalaang ko maamaragsakan ka. Ngamin, maadaan ka yan iti anak kini Limbert. April. Apa yan, Trixie? Anda ka di parikot? Awan, my friend. Apay nga rod nga agluwa ka matan. Kwa, awan daytoy April. Nalabit wala ang niragsak daytoy, friend. Ibagam kit di kini Limbert, agkalaysa kayon. Itikas na, agsimpa kayo matan. Di yun ibaybayad, friend. Agkalaysa kayo kit din. Itikas na, adaman pakisalaan. Barang makitak matan ni Mr. Right ko. Anya nga tano, agkalaysatan, Limbert. Anya? Kasanong agkalay sa ata? Kasaan tamot nga agayan ayan? Uwan, nga masikog ako ang Limbert. Anya? Masikog ka ko nam? Trixie? Uwan, talo bulan tiin inawag. Anya? Kasano nga? Di mo ibaga, di mo malagip tinapasamak kadatay dyan laon yun. Agwa, saan ba't nga iti kasta, Trixie? Anya, Limbert. Awan matrilasyon ta. Saan ka di? Limbert. Saan ta nga gaya na yan? Ngamin, saan ka mat apulos nga inaram? Anya. Sorry, Trixie, pasensya kan. No itaklaan nga ibaga da ito ka. Ang maadda nga min kayan ayat ko iyabalasiw taaw. Kat umadanin ti panagawid na. Anya. Kasano ak nga rod itan, Limbert. Kasano ti anak ta. Tsak mat kit detal likodan, ti responsibilidad ko kas ama ti ubing. Di kang danag. Takasaritak to ni Sylvia, ibagak to ken kwa na ti maipapan, idanak ta. Unay kamot lakit din aya, Trixie. Doon namin anumat a pinalpalagipan ka. Kamday kamot la tanagan anad. Mama. Na yun. Ay, Diyos ko. Maulit ka di manan tinapasamak idi kaniyak. Sorry, Mama. Sorry. Ay, ala, hustonan anak ko. Anya ngay nga rod. No talaga nga isutigasat ta nga agina. Mama. Adda ditan. Tirumbang nga aramidam. Kat aywanam ti sikog mo, anak ko. Padakkelam tumot ti anak mo, akas iti padang padakkel ko kan ka. Dumak
dumakkel ka di mati anak ko. Ngawan mabangunan na nga ama. Mama. Ay, Dumakkel ka di matakas kanyak. Adi na mapadasan ti kumpleto a pamilya. Nang runa ti panangipatag ti maysa nga ama. ay kat anya ngay nga rod. No isumat ti gasat mo, anak ko. Una yan, mama. Una yan. Basol mo matlaang, iha. Mama. Inyunay-unay kumatkan ka, asaan ka arumbangag talak iti lalaki, adi mo am mo. Angam di ka matdimngag kanyak, anak ko. Ay na, nagdakalan ti tiyan mo, girl. Wen nga ron. Dwalangan abulan ti palabsan. Aga nakakton. Ay, di naktuliplipatan nga alaan aninang ti anak mo, ha? Siyempre, mata. Aywan gayam, kumusta kayo matan kinilimbert? Ay na, di mon ipalagip day dya at tao, friend. Naragsakan iti dan na ti sabali a babae. Sayangan niya. Ti amok ini, katda kayon ti agasawa. Angam saan matgayam. Nakalalailo kayo pa'y idi iti tunggal maysa. Iso at talaga nga ti amomi, kat agayan ayat kayo. Ti amuyo Ngam kinapudno na. Saan? Sayang. Sayang at talaga, friend. Talaga sayang. Talaga akas ta ti biyag, friend. Nalabit asaan ada kami kanilimbert. Ti paray ti tunggal maysa. Iso na pasamak ti kastoy. Friend, Basol ko magkit di. Ngamin, nang namnama ak. Impaay ko amin kan kwa na. Intad ko ti amin. Ngam, jak amo, no apay asaan ang nagbalin anapod no kanyak ni Limbert. Jak ni namnama, akas to'y laang gayam ti pagtongpalan ti amin. Naakseptar ko magkit din. Nasakit. Ngam, kailangak matan ti ag-move on. Para iti napimpintas amasakbayan mi nga agina. Miss F, kasla nag-sink in amin kanyak tinapalabas ti inak. Agpada kami ngamin iti sitwasyon. May samet lang ngamin a disgrasyada ti inak. Nasikugan ti maysa a pamilyadon, ket siyak tinagbalin a bunga ti saan a maiparbeng nga ayan-ayat da. Kinasaritak pa'y itinaminsan ni Limbert, ngem talaga adinak kanumabalin nga ikalaysa, gapo ta saan met asyak ti ay-ayatan na. Miss F, nagbalinak a dispirada. Nang namnamaak, kadagiti inpakpakita ken inparparik na ni Limbert kanyak. Ti amok ket ipatpateg ken ay-ayatan nakmet, kas iti panagayat ken panangipateg ko kenkwana. Ngem nagbidutak. Ngamin, nainkabsatan laang kano tirik na nakanyak. Kalpasan ti sumagmamano abulan, kabayatan ti panagsikog ko, sinmangpet ti nobya na ket nagkalaysada. Ita, agmaysa atawan metten ti anak ko. Awan met kit di parikot ko, gaputa suportado met ni Limbert iti anak mi. Agkit kita damet, ngem saan da amabalin ti agden na, gaputa adda meten pamilya ni Limbert. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. To'y pagayam mo, Trixie. Ken ka pagayam, Trixie. Saan adakes ti agayat? Ngamin, tao tayo laeng a makarik na iti dayta. Tunggal maysa kada tayo adakarbangan na nga agayat ken paayat. Ngamrumbang na laang kumangain klarong pay ti amin maipapan kada kayo ni Limbert sakbay nga inted mo ti bagim ken kuana. Naibagam dito'y surat mo adwa atawan ti panagkadwa wenno panagamamuyo. Iti dayjay akinabayag ti panagamamuyo, di mo man laang dinamag wenno sinaludsod no kasano ti relationship status na?
Nga manyangay nga rod. Adda ditan pagayam ko. Nalpasan. Tinapatag ita mangmangted iti sustento dita anakyo. Husto laang ti kunam nga ag-move on kan. Aywanan, ipatag ken padakkelam ti anak mo nga adda buteng na iti Dios. Iti kasta ket agbalinto a nasayaat ti anak mo. Alakastan pagayam Trixie, ket pagyamanak unay ti ingka panagsurat dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.